Hai dolok tini video ke mo hai chem video no puila chim paithak jara nai de hike no video no kam ke sai manai bo mo hai story tini no story hike mo hai no kaisa mehelo ekdom nilar tongmani al nilar tongman jago tamo ka hike kaisa raksas hapayo a raksas hapai mani karon ke tama kaisa a mehelo akromon khainai bo nan bagoi kaisa raja tongo a raja no bo kaisa bandi huinyai mana kaisa bwsajungno na kha rajan bwsajungno a rajan bwsajungno naman pore bo tamo kha hingke a rajan bwsajungno naman pore bwsajungno bandinai naman pore bo ekdom boroi kaham ke miliwi tongkha aste aste tamo kha hingke aste a boroni je a mehel tongman no bo mane dokhol khainai nana naita aste hingke a haike na aste khaima no last dia hingke tamo kha raja saima kha a mehel ni raja je kotor bo saima khata saimano pore tama kha boni bwsamurui nyong khata bo bwsajungno na khata na khangke to bwsamurui nyong kha a bwsamurui no bo hairok tang de hini kisa bujok kha tai kisa kutukha domung ruman hike haike ruman pore hingke na bwsamurui gin kajagui nai a bwkrano bwthar khipka manike a raja no bwthar khimani yagulo bo to soitan raksas abagui nai bo ekdom sia haikenai tamgui thuika kunhan sia haikenai mane bono niji bwtharui nai kabui tongmani a rajan porda rok phainai tapore borok bo kablaikha nuklaikha tapore bon simalong khlaikha simalong ongmai ban pore hingke tongmangkha kintu a raksas bo sia je boni obo tongo a thuinai boni tai masa guruni boni bwsla tong hinui bo sia je pore hingke bo saimakha saimanmani yagulo hingke tamo je boni a bihik a raksas ni boni bihik bo bai abon bwkrani tai masa bihik ni bwsla bo bihik bai kathalaiya asu mane cherai phuro borok kok banglainai kathalaiya buma thuimani karonoi buma tamni thuika hingke abon tai masa burui thuithangmani yagulo boni a bwsano bo nogo tui phaimani yagulo aboni bihik nogo dalia cheraino nogo dalia ni karonoi no bihik acharaini thapara naimani bo dungkhagui rwkha hingke tokjagui thuithaka aboni bagui no hingke tak phari main kogo thanglainai a raja haikenai ke bwkra to thuipaikha a bwkra thuipra boni tai masa bwsla phaika hingke nukha saimakha aboni bagui no a je boni burui boto burui bono nangmani karon to bo boni a je jaga no dokhol khaina bagui hinao bono wngha porojak no akromon khaina nanani bagui hingke boto boni burui no to hamjakya just bono bandinani bagui hinao hingke boni a burui no bandikha a boni burui ni kaisa boni kukui tongo manike boni sali wngkhata a jaga no boni sali no bo maichafro daily ni drugs ba hamya jinis khlairo mane charote boni a sali bo oibas ongui thangka hingke manike daily bo drugs chanani oibas ongkhata hingke bo daily drugs chakha hingke abo khe boni kumui no charukhata boni a kumui haike charwini boni a kumui bo bai hamya samung khayani naio hingke a boni sali khayani soya a jara chamang tamo kha lastik dia hingke bo kaisa besi chamanjari lama o kalaimani no boro to kaisa raja hai dewa a raja ni hingke to bongno to bui jotono sinio sinmanjari bono kaisa lama o kalaijak nugui bui bono khojai talangui doctor o talangui nai thangka talangui naikha a jora no bibi saimakha bibi saimanai thangka thangma pore hingke bibi nukha bono doctor o tapore bibi bono thapra rwkha tamani no haike chahini tapore bo saka boni bwsaisi bono charo hinui boni bwsani bung khuinai tapore nungni kumui bung khui khimaka asuk borok kotor wngkha hinui bono kutukha tapore bo saimakha a bhai borok no ang kumui rengya manike bo kaisa hamya borok si bo ana hai khlaini saka tapore bibi saka bisas chaya bo samano mane bono khe thapra ro nung bisas chaya khe amtai seba chanai bo kubui ana hai khlai hinui saka tapore bibi saimakha bibi saimanai nogo thangkha siring khe mogoi tongkha a jora boni bwsai phainai tamani sapaikha boto kintu saimanjak saimama borok si a bwsai phainai dala chairok phaikha manike ayangmani ang saimano tamo khe nung chinta kaphanai hinui ang no saliya hinui kintu tophano bo siring tongo bo dala chawani saimanjak bwli hainbai bo siring khe tongphano ang saimanjak ang haipano no saliya nung musachu rok ongnai si mane asuk kok torgla khwnai tongo
tabuk abo betala kok mane hayung thangka hanai abon besai bono saka abono bibi gin kaja gini bono thapra re rekha tapare nung bo hayangan muchuk gini kholakwai saka ajaran o nung juto saima khani ne besai bono thapra re bo sabai kha boni bufano bo bon butharo boni bahan jono bo hai khlai hanai haike saine bo bai kakha abai kakha mane kakha bolte mane kangmani system keno kok saine thangbe khata thangbe man yagolo hanke tamangkha bibi tai kuno khlai tai korika ekdino bono bufa sai kalangmani tongo tamani hinke nung je jaga lama bondo ongnai a jaga puro nini i bai bonono logero nai hinai sajak tongo tamake bo boy kathalaya haban kathalaya phan bo bono kol khaiga kol khainai je gotona angmani bono sabai rekha boni a je baina tapor bo phaika phaine bo malaine kok salaima pore araksas no tuma khe khlainai mane tuma khe bono boni tomung no asol no bwskango tunai abo bo wansukman pore ke tuma khlaika araksas je boni bahana jungo talangi thangka kaisa jaga a jaga je thangnai boni a raksas ni je kotor a kotor ni sile te kotor ke kintu basaimi abo boni bai ke boni bai bolte a raksas jaga bo thangui khujai tongkha tapore a jaga bo thangka thangman pore hingklai bono silai surlaika bolte bono bathara naikha bono miya tapore boni kotor nukha bono je a je thuinani bwsla bono nukha a je thuinani bwsla no nukha je abo hujagui tongnani boss nungmon pore hingke tomakha bono khulumlaikha boss rekha tapore bo wana jagui thangka bo je hujagui tongnai a kotor ni silpan si boss te kotor ko hingke bo wana jagui thangka basuk kotor hini mane makha kha bo ke bo wana jagui thangka wana jangman pore bo dai kuno upai kwrui ma thuijani bo obosui bono je bathara nai tongkha boni saichung no bithi chaiba ni saichung no sujai khainai ma thikata abono besi lobongoi ne buni no nanan thaga ke ni saichung no lastic ke busu pai thuyo abonta nijini jesuk tongmani asukmani tongdi tai buni no lobongoi nai ta thangdi jesuk tongmani asuknu kaham eke tini ni story isukon payo next story khananan bagoi nai jodi chajak tongkha ke dorok ani video no just no hamjakha tai chajakha hingke subscribe khainadi tai dolong no share khaidi tolao bahai nangjaka comment khai sadi kaham hamya hingke tini ni bagoi isungno bye।